με αυτοσχεδιασμό, γιατί είναι τώρα τελευταία που έχει οργανωθεί πρόσφατα. Et pour vous dire toute la vérité, l'improvisation continue un tout petit peu puisque nous sommes toujours en attente de la copie du film qui arrive sur une moto. Και για να πει την alήθεια, ο αυτοσχεδιασμός συνεχίζεται γιατί περιμένουμε την κόπια να φτάσει από στιγμή σε στιγμή. Alors on attend un signe du distributeur qui va nous faire un grand signe. Περιμένουμε ένα σινιάλο από τον διανομέα για να μας κάνει ένα signe. Mais comme Romain Goupil est parmi nous et a accepté de jouer le jeu, de presque vous raconter le film à l'avance, on va pouvoir lui donner la parole quand même. Και όπως ο ίδιος τον έχουμε πείσει να σας διηγηθεί το φιλμ ήδη εκ των προτέρων, μπορούμε να του δώσουμε το λόγο. Voilà, Romain, merci beaucoup. Bien, déjà, bonsoir et puis merci beaucoup de l'invitation pour regarder ce film qui n'est pas là. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και το γεγονός ότι ήρθατε για να κοιτάξετε αυτή την ταινία, η οποία βέβαια δεν έχει φτάσει ακόμα. Et effectivement, comme je suis le réalisateur, je peux déjà vous raconter l'histoire. Et comme je suis acteur dans le film, je peux aussi jouer un peu des scènes. Και όπως είναι ο σκηνοθέτης, καθώς είναι ο σκηνοθέτης, μπορεί να σας διηγηθεί κάποια πράγματα πάνω στο φιλμ και όπως είναι ταυτόχρονα και ηθοποιός, μπορεί να παίξει πάνω στη σκηνή, να παίξει κατά κάποιο τρόπο σαν ηθοποιός. Normalement, les discussions, c'est après le film. Συνήθως, το πιο φυσιολογικό είναι ότι οι συζητήσεις είναι μετά την ταινία. Mais comme j'ai une très grande expérience et je sais les questions que vous allez me poser, je vais répondre avant le film. Και όπως έχει την eμπειρία και ξέρει πάνω κάτω τις ερωτήσεις που θα θέσετε, θα σας απαντήσει πριν την ταινία, πριν την προβολή. Donc la première question, une fois que vous avez vu le film, η πρώτη ερώτηση, μόλις θα δείτε την ταινία, μόλις την έχει δει κάποιος την ταινία. comment vous est venue l'idée de faire ce film? Θα είναι φυσικά πώς σας ήρθε η ιδέα να κάνετε αυτή την ταινία, πώς σας ήρθε. Et ma réponse, Και η απάντησή του, c'est en fait une amie qui est distributrice, c'est-à-dire c'est celle qui distribue les films au sein des films du Losange, au sein de la production. Il y a la productrice et la distributrice. Elle s'appelle, parce que là on va gagner du temps, je vais dire le nom, donc elle s'appelle Régine Vial. Και είναι μια φίλη του, η οποία είναι ο διανομέας και ταυτόχρονα η παραγωγός, η οποία ονομάζεται... Régine Vial. Régine. C'est pour gagner du temps. Αυτό είναι για να κερδίσουμε χρόνο. Donc, elle a, je la connais depuis toujours, et elle a adopté avec son mari un petit garçon au Vietnam, mais tout petit. Maintenant, ce petit garçon, il a 8 ans. Μαζί με τον σύζυγό της έχει υιοθετήσει ένα μικρό παιδάκι 8 ετών στο Βιετνάμ. Et un jour, elle m'appelle sur le portable en disant « Romain, est-ce que je peux te voir demain à 8h30 » Και κάποια μέρα τον πήρε τηλέφωνο και του είπε «Ρωμέν, μήπως μπορώ να σε δω αύριο στις 8:30». 8h30. Ça ne ressemble pas aux horaires du travail. C'est bizarre, c'est bizarre. 8h30 du matin. Ναι, 8:30 ώρα το πρωί και αυτό του φάνηκε λίγο περίεργο γιατί δεν ταιριάζει με τα ωράρια της εργασίας, τα συνήθεια ωράρια. Et je sens bien au téléphone que c'est pas quelque chose du travail. Και αμέσως κατάλαβε ότι δεν είναι ένα θέμα εργασίας για το οποίο θα του μιλούσε. Et elle me dit, à 8h30 du matin, je veux te... Voilà ce qui s'est passé dans la famille, voilà ce qui s'est passé avec mon petit garçon, je voudrais un conseil. Και στις 8:30 το πρωί του είπε αυτό που συνέβη στην οικογένειά μου, συνέβησαν διάφορα πράγματα και θέλω μια συμβουλή. Dans son école, son meilleur ami, qui était un Malien, Sénégalais, un noir, un petit noir, et son autre copain était un garçon, un petit garçon qui venait du Bangladesh, qui est donc un petit garçon qui était plutôt brun. Ήταν οι φίλοι τους από...
C'était ses meilleurs amis. Qu'à Οι 8 ans, καλύτεροι ils ont φίλοι 8 ans, τους 9 ans. είχαν ένα αγόρι που καταγόταν από το Μαλί και έναν άλλον που ήταν ένα άλλο παιδάκι που ήταν από το Μπαγκλαντές, ήταν μαύρο. Il y a du Mali, il était noir, et le petit garçon Bangladesh était plutôt bronzé. Ναι, από το Μπαγκλαντές το παιδάκι ήταν με λαμψό, ενώ από το Μαλί ήταν μαύρο. Et ce qui s'est passé, c'est que le petit garçon du Mali avait été expulsé avec sa famille, donc n'était plus dans la classe. Και αυτό που συνέβη στην ουσία ήταν ότι το μικρό αγόρι από το Μαλί τον είχαν απελάσει, δεν μπορούσε να πάει στο σχολείο και να είναι στην ίδια τάξη με το γιο της φίλης του. Et le directeur de l'école, plus les parents d'élèves, plus les associations, avaient décidé de ne pas envoyer son autre copain, le Bangladesh, pour pas qu'il risque d'être expulsé. Donc le même jour, ses deux meilleurs copains n'étaient pas dans la classe. Και επίσης αποφάσισαν οι οικογένειες στο σχολείο, όλες οι οργανώσεις, να μην στείλουν στο σχολείο και το παιδάκι από τον Μπαγκλαντές για να μην έχει τον κίνδυνο να απελαθεί επίσης και αυτό. Οπότε και τα δύο παιδιά ξαφνικά δεν πηγαίναν στο σχολείο, ας πούμε, δεν συμμετείχαν. Les enfants ont compris à la cour de récréation, ils ont entendu police, expulsion, ils ne comprenaient pas bien, mais ils ont compris qu'il y avait quelque chose de bizarre dans la classe. Τα παιδιά ακούσαν κατά τη διάρκεια, συνήθως ακούγανε στο διάλειμμα κάποιες λέξεις όπως απειλή, αστυνομία, αλλά δεν μπορέσαν να... Non, ils ont parlé entre eux, mais ils ont 8 ans. μεταξύ τους, ήταν 8 με 8 χρονών, όπως καταλαβαίνετε, ένα παιδάκι 8 χρονών δεν είναι... C'était confus. Ήταν κάτι συγκεχημένο. Ils n'ont pas bien compris. Mais quand il est revenu le soir chez lui, όταν επέστρεψε το παιδάκι της κυρίας στο σπίτι του το βράδυ, ο γιος της φίλης του κυρίου Κουπί, il a demandé à sa maman, à Régine, ρώτησε τη μητέρα του, δηλαδή την κυρία Ρεζίν, Maman, c'est quand mon tour? Μητέρα, μαμά, πότε θα έρθει η σειρά μου, για να με απελάσουν, δηλαδή, πότε θα έρθει η σειρά μου. Elle a dit, ton tour de quoi? Και αυτή ρώτησε, μα για ποια σειρά μιλάς, να έρθει η σειρά σου, για ποιο πράγμα. Elle ne comprenait pas. Δεν καταλάβαινε, βέβαια. Et elle a compris que lui, il s'est dit, il y a mon meilleur ami, mon autre ami, moi je suis vietnamien. Και κατάλαβε, όταν της είπε ότι ο καλύτερος μου φίλος και ο άλλος μου φίλος, ο άλλος από τον Μπαγκλαντές, εγώ είμαι Βιετναμέζος, της εξήγησε ότι θα απελαθούν, ότι υπάρχει ο κίνδυνος της απέλασης και επομένως, εφόσον και εγώ είμαι από το Βιετνάμ, ίσως διατρέχω τον ίδιο κίνδυνο. Et elle me dit, mais qu'est-ce que je dois lui dire? C'était ça, c'est pour ça qu'elle m'a demandé de venir le matin à 8h30. Romain, qu'est-ce que je dois lui dire? Elle me posait la question comme père. Και γι' αυτό το λόγο τον κάλεσε εκτάκτως να έρθει στις 8.30 το πρωί για να της απαντήσει, να της δώσει μια συμβουλή, αν θέλετε, στο τι πρέπει να απαντήσει σε αυτή την ερώτηση τελικά. Τι να πει στο παιδί σε αυτή την ερώτηση, ποια απάντηση να του δώσει. Et là, j'ai dit, tu peux pas lui dire que le noir, il est parti parce qu'il n'avait pas de papier. Ça n'existe pas des papiers pour les enfants. Enfin, il y a des papiers pour les voitures, mais les papiers pour les enfants, c'est très compliqué à expliquer. Il a 8 ans. Tu ne peux pas expliquer que celui qui est bronzé du Bangladesh, il n'a pas ses papiers, mais que toi, qui es jaune, tu es un jaune blanc, puisque tu as des papiers. C'est impossible. On ne peut pas expliquer ça à un enfant. Και ότι δεν μπορούσε να εξηγήσει στο παιδάκι που είναι σε μικρή ηλικία, δεν μπορούσε να του πει ότι ξέρεις, εκείνος θα απελαθεί επειδή δεν έχει χαρτιά, ενώ εσύ παρόλο που είσαι Βιετναμέζος, είσαι Βιετναμέζος λευκός, παύλα λευκός, επειδή έχεις χαρτιά. Et donc, la seule chose que j'ai expliqué en disant, mais tu peux lui dire que des fois les adultes, les grands, se trompent. Que des fois ils font des erreurs et des fois ils sont injustes. Και το μόνο τελικά που μπορούσε να του πεις της πρότεινε της φίλης του είναι ότι οι ενήλικες, οι μεγάλοι, κάποιες φορές κάνουν λάθη, πέφτουν έξω στις αποφάσεις που παίρνουν. Des fois la police se trompe. Κάποιες φορές η αστυνομία κάνει λάθη. Des fois le gouvernement se trompe. Άλλες φορές η κυβέρνηση. Et donc, que toi,
ton mari, le professeur, le directeur de l'école, ils vont tout faire pour protéger et pour que ça revienne, enfin que ses copains reviennent. Και εσύ, ο σύζυγός σου, ο διευθυντής του σχολείου, οι καθηγητές πρέπει να κάνετε τα πάντα, να κινητοποιηθείτε ώστε να μην απελαθούν αυτά τα παιδιά, να παραμείνουν στο σχολείο, να αποφύγουν την απειλή της απέλασης. Donc ça, c'est ce que j'ai dit, c'est le discours. Αυτό είπε, ουσιαστικά αυτή ήταν η συζήτηση που είχαμε. Mais après, juste après, j'étais tout seul dans le métro. Στη συνέχεια ήταν μόνος του στο μετρό όταν έφυγε από αυτή τη συνάντηση. Et je me suis dit, mais si j'arrive à la maison, chez moi, et que mon fils me dit, c'est quand mon tour, και σκέφτηκε, αναρωτήθηκε ότι αν φτάσει στο σπίτι και το ρωτήσει επίσης και ο γιος του, καλά, πότε, και εμένα πότε θα έρθει η σειρά μου. il y a quelque chose de monstrueux, quelque chose de... Υπάρχει κάτι το τερατώδες μέσα σε όλη αυτή τη σκέψη. Un enfant de 8 ans, 9 ans qui dit, c'est quand mon tour, mais c'est... Λέει ένα παιδί των 8 ή 9 ετών, πότε θα έρθει η σειρά μου. Et je pense que le film est né, enfin l'idée est venue de ce rendez-vous. Και θεωρεί ότι αυτή η ιδέα της ταινίας γεννήθηκε μετά από αυτό το ραντεβού, αυτή τη συνάντηση που είχε με τη φίλη του, τη Ρεζίνα. Et donc maintenant vous allez voir, puisque le film est arrivé. Τώρα θα παρακολουθήσετε, θα δείτε γιατί η ταινία έφτασε, μόλις έφτασε. Mais comment, c'est pas encore monté. Δεν ανέβηκε ακόμη τώρα σε λίγο. Comment d'une histoire plutôt tragique, inquiétante, une histoire telle que je l'ai racontée, comment au niveau de la mise en scène, comment au niveau du film, comment tout ça se transforme, comment ça se transforme, cette idée, comment elle va se transformer en image. Και πώς θα μετασχηματιστεί αυτή η ιδέα με την σκηνοθεσία, μεταβάζοντάς την στον κινηματογράφο, από την πραγματικότητα, μεταβάζοντάς την στον κινηματογράφο. C'est tout l'intérêt, pour le coup, de quelque chose de tout à fait exceptionnel, où le metteur en scène n'est pas avant les films. Il vient pas, je veux dire, il vient pas expliquer son film quand même. Ça n'existe pas. On peut faire des débats après, mais on n'explique quand même pas avant le film. Bah là, pour une fois, comme j'ai expliqué le film avant, vous allez voir entre le tragique de l'histoire et la façon dont le film est traité, comment d'une idée, comment ça se transforme. Και όπως ενώ συνήθως οι συζητήσεις για μια ταινία είναι μετά την προβολή της ταινίας, τώρα επειδή ούτως ή άλλως μιλήσαμε πριν την προβολή της ταινίας, θα μπορέσετε εσείς να δείτε πώς αυτή η τραγική ιστορία έχει μεταβιβαστεί στον κινηματογράφο και ποιες διαστάσεις έχει πάρει, ποια μορφή έχει πάρει και με ποιο τρόπο. Sur la deuxième question. Όσον αφορά τη δεύτερη ερώτηση. Pourquoi avoir pris Valeria Bruni Tedeschi, qui est la sœur de la femme du président? Γιατί διαλέξατε τη Βαλέρια Μπρούνι Τεντεσκή, που είναι η αδελφή της συζύγου του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Je ne savais pas. Δεν ήξερε. Au moment où je voulais faire un film je voulais faire un film depuis une dizaine d'années avec Valeria. Τη στιγμή που ήθελε να κάνει μια ταινία εδώ και 10 χρόνια με τη Βαλέρια. Elle est réalisatrice. Elle a fait 2 films, donc ça lui a pris beaucoup de temps. Είναι σκηνοθετή επίσης η Βαλέρια και έκανε 2 ταινίες και της πήρε πάρα πολύ χρόνο αυτό το πράγμα. Elle a fait beaucoup de films comme comédienne depuis une vingtaine d'années et c'est pour ça que j'avais envie, et je la connais depuis 10 ans et c'est vraiment une amie, je voulais travailler avec elle. Έχει κάνει πολλές ταινίες εδώ και 20 χρόνια, τη γνωρίζει εδώ και 10 χρόνια και γι' αυτό το λόγο ήθελε πραγματικά πολύ να κάνει μια ταινία μαζί της. J'ai besoin d'une actrice, vous allez voir le film, d'une actrice qui soit comme une maman loi, une poule avec ses poussins, une Romulus et Remus, είχε ανάγκη από μια ηθοποιό που να είναι επίσης μια μαμά όπως μια πουλάδα, μια θηκότα που αγκαλιάζει τα μικρά της. Quoi de mieux qu'une Italienne? Τι καλύτερο από μια Ιταλίδα. Donc, je vais la voir et je lui propose l'histoire. Επομένως, πήγε και την είδε και της πρότεινε την ιστορία αυτή που φτιάξετε.
On discute sur les personnages, sur qui va faire le mari, qui va faire le frère. On discute plusieurs semaines ensemble. Enfin, des discussions autour du scénario. On réfléchit, on avance, on parle. Και κάνουν πολλές συζητήσεις πάνω στο σενάριο, στο ποιος θα είναι ο σύζυγος, διάφορες λεπτομέρειες, ποια φόρμα θα πάρει η ταινία. Et un jour, Και κάποια μέρα elle me dit, του λέει il faut que je te dise quelque chose secret. πρέπει να σου πω κάτι μυστικό, κάτι που είναι μυστικό. J'ai dit, bah oui, de toute façon, ce scénario est secret, les contrats ne sont pas signés, tout entre nous, notre discussion, pour l'instant, c'est privé. Και της απάντησε και βέβαια δεν έχουν υπογραφεί τα συμβόλαια ακόμη, είμαστε στην κατασκευή, μπορούμε να πούμε, της ταινίας. Τα πάντα ακόμη είναι μεταξύ μας, είναι σε ιδιαίτερο επίπεδο, σε ιδιαίτερο. Elle me dit, devine de qui ma sœur est amoureuse. Και του απάντησε, μάντεψε με ποιον είναι ερωτευμένη η αδελφή μου. Alors là, sa sœur, elle a eu plein d'histoires, je la connais. Si elle me pose la question, c'est que c'est quelque chose d'extraordinaire. Λοιπόν, η αδελφή της Βαλέρια έχει πολλές ιστορίες εδώ και καιρό και σκέφτηκε ότι αφού του θέτει αυτό το ερώτημα, προφανώς πρόκειται για κάτι πολύ σημαντικό. Si elle me pose la question sous forme de devinette, αφού μου θέτει την ερώτηση κάτω από το σχήμα το να μαντέψεις, ας πούμε, τον βάλει στη διαδικασία να μαντέψει. c'est quelque chose que je ne peux pas trouver tout de suite. Είναι κάτι άραγε το οποίο δεν μπορεί να το βρει αμέσως. Et donc, du coup, je dis, elle est amoureuse du pape. Αμέσως σκέφτηκε ότι μάλλον είναι ερωτευμένη με τον Πάπα. Elle me dit non, mais cherche, continue à chercher. Όχι, λέει, του απάντησε, συνέχισε να ψάχνεις, δεν είναι ερωτευμένη με τον Πάπα. Donc, je dis, pas le pape, d'accord, je comprends, l'Italie, tout ça. Bouche. Και της απάντησε, εντάξει, όχι με τον Πάπα, η Ιταλία και όλα αυτά, και στη συνέχεια είπε με τον Μπούς. Elle me dit non, mais t'es sur la voie. Όχι, του απάντησε, όχι, αλλά είσαι κοντά στο να το μαντέψεις. Alors là, je dis, j'ai trouvé. Και τότε το βρήκε ήδη, το κατάλαβε. Poutine. Και είπε ο Πούτιν. Elle me dit non. Και απάντησε όχι. Mais t'es très près. Αλλά είσαι πολύ κοντά και πάλι. Une minute. Je cherche et je dis, mais comme une blague, Sarkozy. Ψάχνει για ένα λεπτό, προσπαθούσε να βρει και είπε σαν, έτσι, για να κάνει πλάκα με τον Σαρκοζή. Elle me dit oui. Και απάντησε ναι. Et là, ça a été terrible, parce que pendant 2 mois, alors que, bien sûr, il y a les dîners, bien sûr que je m'occupe de politique, bien sûr que je connais les journalistes, bien sûr que tout le monde discutait de ça dans tout Paris, et moi, je ne disais rien. C'est la première fois de ma vie que je disais rien. Je ne pouvais rien dire. Και για πρώτη φορά δεν μπορούσε να πει τίποτα, αν και όλοι οι δημοσιογράφοι, bien sûr. Je croise tout le monde à Paris, les dîners, on croise les journalistes, on croise les hommes συναντάει politiques. πολλούς δημοσιογράφους και πολιτικούς σε διάφορα δείπνα στο Παρίσι. Et tout le monde parle de ça. Il paraît Και que... όλος ο κόσμος μιλάει για αυτό το πράγμα. Et Romain, qu'est-ce que t'en penses? Και του λένε, Ρωμέν, τι πιστεύεις γι' αυτό? Lui, il dit rien. Τι δεν λέει τίποτα, δεν απαντάει δηλαδή. Donc c'était la blague du film. Elle a continué à dire je fais le film, ça change rien. Και η πλάκα της ταινίας είναι ότι θα συνεχίσω την ταινία όπως την είχα σχεδιάσει, δεν αλλάζει κάτι, δεν θα αλλάξουμε κάτι. Par contre, je ne ferai pas la promotion du film. Je ne ferai pas à la sortie du film, je ne ferai pas les émissions de télévision. Ωστόσο, αντιθέτως, δεν θα κάνει την promotion, την πρόθεση της ταινίας, δεν θα κάνει τις εκπομπές στην τηλεόραση. De promotion, pour la sortie du film. Για την πρώτη βγαίνει η ταινία σε λίγο καιρό. Voilà.
Voilà, on va remercier beaucoup Romain d'avoir su vous tenir en haleine et vous faire patienter très agréablement. Normalement, la copie est non seulement arrivée, mais bien montée. Et donc, finalement, vous allez pouvoir voir ce film. Voilà, merci beaucoup pour votre patience. Ευχαριστούμε πολύ. Σας έκανα να περιμένετε με ευχάριστο τρόπο και τώρα έχει έρθει η κοπή. Οπότε ξεκινάμε. Bon, bah alors, la troisième question. Λοιπόν, περιμένει την τρίτη ερώτηση. Αυτή είναι η αλήθεια, αυτή είναι η αληθινή κατάσταση στη Γαλλία. Disons que le fait divers, ce fait divers-là n'a jamais existé. Il n'y a pas eu d'enfants qui ont disparu. C'est une fiction. Mais les quotas d'expulsion, les 29 000 expulsions chaque année, oui, bien sûr, ça touche les familles. Αυτό που έχουμε δει είναι φιξιόν, είναι στα όρια της φαντασίας. Δεν υπάρχουν παιδιά που εξαφανίζονται παρόμοια γεγονότα. Αλλά το γεγονός ότι απελάβνονται 27.000 κάθε χρόνο είναι μια πραγματικότητα. Εργάζομαι σε ένα δημοτικό σχολείο στην Ομόνια και πέρυσι χάσαμε τον Μουσταφά, ο οποίος απελάθηκε στην Αίγυπτο γιατί δεν είχε τα χαρτιά του. Il travaille dans une école élémentaire à Omonia, au centre d'Athènes. L'année dernière, ils ont perdu un élève, Mustapha, parce qu'il était sans papier et il était expulsé en fait. Alors, c'est juste une remarque, une observation. C'est un témoignage, oui. C'est pas une question. Un témoignage. Vous n'avez pas omis l'humour dans ce film. Il est très drôle quand même. Ça reste. Enfin, vous racontez quand même l'histoire à travers d'un œil d'enfant. Et c'est assez léger, mais du coup, est-ce que ça n'enlève pas son côté un peu tragique? C'est une question belle. Il faut traduire la question pour que tout le monde... Δεν έχετε βγάλει προπετές, vous ne parce que j'ai pas compris. D'accord. C'est un film. C'est un film qui parle d'une question très grave. Πρόκειται για μια ταινία που μιλάει για κάτι πολύ σοβαρό, για ένα θέμα πολύ σοβαρό. Et pourtant, c'est un film très drôle. Ωστόσο, είναι ένα φιλμ, μια ταινία αστεία. Et très léger. Πολύ ευρία, έχει ευρύ νόημα, πολύ ελαφριά ταυτόχρονα. Est-ce que ça n'en enlève pas le tragique et la situation? Est-ce que ça n'enlève pas C'est pas moins tragique. Μήπως αυτό το κάνει λιγότερο τραγικό, το καθιστά λιγότερο τραγικό? L'idée, c'est de raconter ça en 60 ans après. Η ιδέα είναι να διηγηθούμε αυτά 60 χρόνια αργότερα, που βάζει τη γυναίκα να μιλήσει 60 χρόνια αργότερα. 60 ans après, elle est en pleine forme, elle dirige un institut de mathématiques. Elle a réussi. Ceux qui se sont trompés, ceux qui ont fait une erreur, là où c'est tragique, c'est pour ceux qui ont pensé en 2009 qu'il fallait chasser les enfants.
Είναι σε φόρμα, διευθύνει ένα Ινστιτούτο και αυτοί οι οποίοι έχουν κάνει λάθος είναι αυτοί οι οποίοι σκεφτόταν με αυτόν τον τρόπο το 2009, στο παρελθόν δηλαδή. C'est pas du tout une forme de documentaire, c'est pas du tout un film militant, c'est simplement provoquer un moment, une réflexion en se disant « Ah ouais, peut-être qu'on ferait mieux de garder les enfants avec nous plutôt que de chercher à les chasser. » Δεν πρόκειται για μια ταινία που είναι στρατευμένη, είναι απλά μια ιδέα ότι καλύτερα θα ήταν να κρατήσουμε τα παιδιά κοντά μας, αντί να τα διώχνουμε να υπόκεινται τις απελάσεις που έχουν ψηφιστεί από τους νόμους. Et c'est exactement ce qui se passe dans les écoles. Tout le monde, avec des opinions différentes, va protéger, heureusement encore, ses enfants en France. Il y a eu une circulaire qui demandait du gouvernement en 2006, quand Sarkozy était ministre de l'Intérieur, qui demandait la régularisation, enfin ceux qui voulaient être régularisés. Όλοι ήταν υπέρ του να κρατήσουν τα παιδιά κοντά τους και όταν ήταν ο Σαρκοζή, όταν ήταν υπουργός εσωτερικών, προσπάθησαν, κυκλοφόρησε μεταξύ των ανθρώπων στη Γαλλία να νομιμοποιηθούν τα παιδιά. Il y a eu 30 000 personnes qui ont déposé des dossiers. Υπήρχαν 30.000 άτομα που είχαν καταθέσει τα χαρτιά για να γίνει αυτό που κατέθεσαν για να γίνει νομιμοποίηση. Ils ont décidé politiquement, avant que ça soit terminé, qu'ils n'en régulariseraient que 6 000. Είχαν αποφασίσει εκ των προτέρων να νομιμοποιήσουν γύρω στους 6.000. Il y a donc 24 000 enfants qui n'ont pas de papier, qui sont toujours dans les écoles. Ils n'ont pas été chercher les 24 000 enfants. Il y a aussi ça, c'est-à-dire le rapport de force des gens, des parents, des professeurs, des associations. Ils ont 24 000 noms d'enfants qui sont sans papier dans les écoles. Et ces 24 000, ils y sont encore dans les écoles. Και υπάρχουν 24.000 παιδιά, ακόμη και τώρα, που είναι χωρίς χαρτιά, που δεν έχουν νομιμοποιηθεί, αλλά οι καθηγητές, οι γονείς, η αριστερά επίσης, η αριστερά, τα συνδικάτα προσπαθούν να τα κρατήσουν κοντά τους αυτό. Οι οργανώσεις, οι διάφορες οργανώσεις. Et surtout, tous les parents, même s'ils ont voté pour ce gouvernement, à un moment donné, quand vous avez un enfant dans une classe, c'est très compliqué de dire il va repartir dans un pays où il y a la famine, où il y a la guerre. C'est très compliqué par rapport à tous les parents. Και ιδίως όταν έχει κάποιος ένα παιδί μέσα στην τάξη, είναι πολύ περίπλοκο το να πει ότι από μια στιγμή στην άλλη θα φύγει, θα πάει σε μια χώρα χωρίς οικογένεια, όπου θα υπάρχει ο πόλεμος. Donc, ce qui est tragique, c'est l'idée. Ce qui est tragique, c'est l'idée qu'un gouvernement dise ça devrait être notre honneur d'apprendre à lire, à écrire à ses enfants, et bien là, ils se vantent d'expulser les enfants, alors qu'ils viennent de pays où il y a eu plein de drames. C'est ça qui est tragique, c'est l'idée plutôt. Dans les faits, c'est quand même encore bien protégé. Και είναι τραγική η ιδέα το ότι αντί να τους μάθεις να γράφουν, να διαβάζουν, να τα εκπαιδεύσεις, ή να τα απελάσεις, ή να τα στείλεις σε να αποφασίζει η κυβέρνηση, να ψηφίζει νόμους, το να διώχνουν τα παιδιά. Είδα χθες την πρώτη ταινία, η οποία επίσης είναι η ιστορία μιας παρέας και θέλω να ρωτήσω, πεθαίνει στα 30, τι είναι αυτό που είναι τόσο σημαντικό για το σκηνοθέτη, μάλλον η παρέα και η αλληλεγγύη μέσα σε μια παρέα, γιατί είναι τόσο σημαντική για το σκηνοθέτη, γιατί είναι τόσο σημαντική, τι είναι αυτό?
Il a vu hier soir le film Mourir à 30 ans et il se demande est-ce que pour vous c'est très important l'idée de la bande ou de la solidarité? Est-ce que pour vous c'est important? Quelque chose d'important? C'est dans Mourir à 30 ans, on voit très bien qu'il y a la bande des enfants qui s'appelle les Coyotes et on voit, il y a un plan où j'ai 13 ans et dans Mourir à 30 ans, je rentre dans la cave où je vais retrouver mes copains. Et 40 ans après, 45 ans après, il y a le même plan, mais je ne savais pas, hein, j'ai vu après moi. La même cave, le même plan, le bâtiment a changé, mais c'est le même bâtiment. Et j'ai replacé la caméra exactement au même endroit sans savoir. Donc quelque part, inconsciemment, oui, bien sûr, le petit Blaise, c'est un peu comme quand j'étais jeune. Il y a le même plan. Quand il a le petit garçon à 12 ans, moi j'avais 13 ans, quand il y a ce plan d'en mourir à 30 ans, c'est exactement le même plan, mais je ne le savais pas au début quand j'ai fait le film. Όταν μετά συνειδητοποίησε ότι ήταν το ίδιο πλάνο, βγήκε το ίδιο σχήμα, απλά όταν ήταν 13 ετών, μαζί με την παρέα του είχαν πάει στην ίδια αποθήκη και εκεί έχει ξαναβάλει την κάμερα και έφτιαξε κάτι παρόμοιο, απλά μετά το συνειδητοποίησε ότι τελικά ήταν ακριβώς το ίδιο πλάνο, ας πούμε, το σχημάτισε για την ταινία. Bien sûr qu'il y a cette idée d'enfant qui est dans le film, qui est de dire deux choses essentielles. Enfant, on va protéger le plus faible d'entre nous. Donc ça a des conséquences partout à l'école par rapport à ce que vous connaissez ou ce que on embête parce qu'il est gros, on prend un petit parce qu'il est bisu. Bisu, ça veut dire qu'il est en 6e, les grands embêtent les petits. Toujours on s'est révolté, ma génération ou moi personnellement, pour protéger les plus faibles. Et après, on ne dénonce pas un copain. Des choses comme ça d'enfance. Ça, c'était le cas d'en mourir à 30 ans, c'est comme je pense maintenant et comme je pense dans le film. Mais les adultes ont peut-être oublié ça. Υπάρχει αυτή η ιδέα της παρέας, υπάρχει γενικά και στα μικρά παιδιά και στο σχολείο, το να προστατεύουμε, μέσα σε μια παρέα να προστατεύουμε τους πιο αδύναμους ή επίσης όταν κάποιον τον κοροϊδεύουν ότι είναι χοντρός, ότι έχει κάποιες αδυναμίες γενικότερα. Και όταν έκανε το πεθαίνοντας στα 30, ήταν κάτι παρόμοιο που θα πάει πίσω, πηγαίνει στο 68, στη χρονιά 68. Εγώ ήθελα απλά να πω ότι μου άρεσε πάρα πολύ η ταινία σας. Elle aime beaucoup votre film. Και νομίζω ότι η προβολή της στην Αθήνα συνέπεσε με μια πολύ περίεργη συγκυρία. La projection du film à Athènes coïncide avec une circonstance particulière. Και είναι μια ευχάριστη σύμπτωση, γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχουν 300 μετανάστες οι οποίοι κάνουν απεργία πείνας στην Αθήνα. Είναι η πρώτη φορά που η ελληνική κοινωνία αναγκάζεται να συζητήσει το θέμα των μεταναστών και μακάρι όλοι να είχαν μια οπτική σαν τη δικιά σας απέναντι στους μετανάστες και όχι αντίστοιχη με αυτήν που έχει και η ελληνική κοινωνία αλλά και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης απέναντί τους μέχρι στιγμής. Εμφανίζεται οι θεσμοί όπως είναι η τάξη του σχολείου να είναι σαν ξεπερασμένοι. Για τότε μας μαντρώναν σε ηλικίες για να μαθαίνουμε. L'héroïne, quand elle raconte l'histoire au début du film, elle présente l'organisation de l'école ou la classe, si vous voulez, comme si c'est quelque chose de passé ou périmé, ou de passé plutôt. Άρα, η ερώτηση μου είναι, υπάρχει θέλει να μας πει ότι στο μέλλον τι περιμένουμε, μια καλύτερη οργάνωση της κοινωνίας, ότι θα το θυμούνται σαν ένα είδερ πόπο
κοίτα τι συνέβαινε τότε. Δηλαδή, να ολοκληρώσω την ερώτηση, έχει μια optimistique ματιά για το μέλλον, ότι θα εξοπλιστεί προς το καλύτερο. Alors, est-ce que vous croyez que dans l'avenir, on aura peut-être une organisation meilleure de la société? Vous êtes optimiste de ce point de vue qu'il y aura peut-être quelque chose de mieux? Bah déjà, moi, c'est mieux que quand j'étais môme. Hein. À cause de 68, à cause de révolte de 68. Mais le lycée dans lequel sont mes enfants, ήδη λέει είναι καλύτερα από ότι όταν ήταν πολύ μικρός και επίσης και το 68, αλλά τα λύκεια... C'est complètement absurde comme organisation. Le seul fonctionnement en France des classes, c'est de repérer le meilleur. C'est pour ça qu'il y a les notes, c'est pour ça qu'il y a le classement. Le meilleur pour qu'il passe après dans les meilleurs lycées et qu'il fasse les formations des grandes écoles. C'est complètement absurde. C'est-à-dire c'est un système absurde où on va éliminer 90% pour récupérer 10% au nom de l'excellence républicaine. Mais c'est l'excellence aristocratique, c'est tout le contraire de la République, tout le contraire de ce qu'il faut faire à l'école. C'est tout le contraire. Et c'est un système qui est en une faillite absolue en France. Une faillite absolue, un désastre. Αλλά τα σχολεία είναι έτσι οργανωμένα ώστε οι περισσότεροι κυνηγάνε τους βαθμούς, στο να είναι καλύτεροι από όλους τους άλλους και υπάρχει ένας έντονος ανταγωνισμός ώστε για να φτάσουν τελικά από το ένα λύκειο να πάνε στο καλύτερο και να απορρίψουν, αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να απορριφθούν το 90%, να μείνει το 10% και προωθούν μια αριστοκρατία, ας πούμε, ο κύριος Μπουπίλ θεωρεί ότι δεν είναι καλή η λειτουργία και αυτή η οργάνωση των σχολείων, γιατί είναι ό,τι χειρότερο. C'est pas du tout un rêve, il existe d'autres systèmes. En Finlande, le système, on ne redouble jamais. On doit apprendre à lire, apprendre à écrire, et s'il y en a un qui est très fort en maths, il va dans le module, 3 modules en avant, et jamais personne n'est lâché, personne ne redouble. C'est des modules. Vous devez apprendre. C'est complètement un autre fonctionnement. Vous ne laissez jamais les enfants de côté. Vous avancez par module. Et s'il y en a des plus forts, ils passent dans le module avec les plus grands, et ainsi de suite. Et après, ils peuvent prendre des tas d'options. C'est complètement différent. Il existe au monde des systèmes complètement différents. Et incroyablement plus... comment dire, incroyablement mieux qu'en France. Υπάρχουν ωστόσο συστήματα εκπαίδευσης όπως στη Φινλανδία που δεν μένει κανένα στην ίδια τάξη. Αντιθέτως, ακολουθούν, όταν είναι κάποιος καλός, για παράδειγμα στα μαθηματικά, ακολουθούν αντίστοιχα την έφεσή τους και πηγαίνουν με τους μεγαλύτερους ή με τους πιο προχωρημένους. Και γενικά αυτό προωθεί, είναι εντελώς διαφορετικό, ακόμη και που υπάρχει όμως σήμερα, εντελώς διαφορετικό από αυτό που συμβαίνει στη Γαλλία και στη γαλλική εκπαίδευση. Ήταν ενδιαφέρον ότι ξεκίνησα την ταινία με ένα σπίτι του Le Corbusier, το οποίο τοποθετείται 100 χρόνια μετά. C'était très intéressant que vous commencez le film avec une maison de Le Corbusier, vous le posez 60 ans après. C'est comme si ça faisait partie du patrimoine, quelque chose qui était nouveau ou admiré comme d'avant-garde, va passer comme le Louvre. Dans 60 ans, ça sera quelque chose d'admis. Είναι κάτι που ανήκει, θα λέμε, στην εθνική κληρονομιά και κάτι όπως θα λέμε σήμερα το Λούβρο, δηλαδή θα το κοιτάνε με σεβασμό, ας πούμε, στο μέλλον. Ça fait des choses qui étaient considérées comme insupportables, révolutionnaires ou absurdes. L'organisation de la cuisine dans cette ville-là de Le Corbusier était considérée par tout le monde comme inacceptable et une absurdité. Alors que c'est tout à fait maintenant magnifique. Ça participe de cette idée dans 60 ans, de se dire, mais dans 60 ans, comment on verra la situation présente, enfin la situation en Grèce.
Όπως για παράδειγμα η κατασκευή της κουζίνας είναι του Κορμπουζιέ, ήταν κάτι απαράδεκτο, κάτι που δεν μπορεί να το φανταστούμε. Κάπως κάτω από αυτή την οπτική γωνία, μέσα σε 60 χρόνια, θα θεωρούμε απαράδεκτες κάποιες καταστάσεις, όπως αυτή εδώ της Ελλάδας, ίσως, για παράδειγμα. Εννοεί αντίστοιχα με το πρόβλημα των μεταναστών. Sur les sans-papiers ou sur l'Europe ou sur la crise actuelle. Il y a des moments où le plus important, c'est d'avoir une espèce de vision commune, de vision d'ensemble. C'est sûr que au jour le jour, il y a toujours la médiocrité, la xénophobie, la lâcheté, le racisme, c'est au jour le jour. Mais essayez de se dire, mais on vit ensemble. Le but maintenant, ça fait 50 ans qu'il n'y a pas eu de guerre, mais c'est la première fois dans l'histoire du monde. Je parle pour l'Europe. C'est la première fois, hors la Yougoslavie. Donc du coup, qu'est-ce qu'on fait? Pour la première fois, ensemble, on peut se dire, mais qu'est-ce qu'on fait? Qu'est-ce qu'on fait ensemble? C'est une question tout à fait essentielle. Qu'est-ce qu'on fait ensemble? Et on peut y réfléchir. Alors avec des crispations, des drames, du bordel, de ci, de ça, mais c'est une question tout à fait passionnante. C'est tout à fait passionnant ce qui se passe en ce moment. Υπάρχει ο ρατσισμός, η ξενοφοβία, γενικότερα σήμερα όλες αυτές οι La première tendance comme ça, c'est se protéger. Και η πρώτη τάση είναι να προστατέψουμε τον εαυτό μας, γινόμαστε ρατσιστές. Ωστόσο, πρέπει να αναρωτηθούμε τι θα κάνουμε, τι πρέπει να κάνουμε για αυτήν την περίπτωση. Και κάτι που θα έπρεπε να μας οθήσει να σκεφτούμε περισσότερο και πιο βαθιά είναι πώς να ζήσουμε όλοι μαζί ομαδικά, δηλαδή και με ομόνοια. Και είναι η πρώτη φορά μέσα στην ιστορία του κόσμου που σε 500.000 εκατομμύρια ανθρώπων πρέπει να θέσουμε αυτή την ερώτηση σε εμάς τους ίδιους στην Ευρώπη. Πώς να ζήσουμε μαζί, ενωμένοι. Dernière question. D'abord, merci pour ce très beau film qui décentre les regards par rapport justement à la situation actuelle et qui, comme ça, met en avant toute l'absurdité de la situation actuelle. Et puis, je voudrais vous poser juste une question. Vous avez dit, à très juste titre, que ce n'est pas un film militant, mais c'est pour autant, me semble-t-il, un film qui s'engage. Est-ce que vous seriez d'accord avec cette formulation-là, un film qui s'engage justement pour le vivre ensemble? Ευχαριστώ πολύ που ο σκηνοθέτης ρίχνει μια ματιά με το φιλμ, με την ταινία του στην κατάσταση που επικρατεί το τελευταίο καιρό. Ωστόσο, έχει πει στην αρχή ότι δεν έχει κάνει μια ταινία που είναι στρατευμένη, αλλά απ' την άλλη είπε ότι είναι στρατευμένος. Ότι δεσμεύεται. Αν είναι σύμφωνος, η ταινία του παίρνει θέση. Παίρνει θέση, ότι δεσμεύεται, ναι. Για το πώς να ζήσουμε μαζί, πώς να ζήσουμε από κοινού. Donc sur le sens d'un film engagé, je suis engagé, pour moi, ça a le sens d'une armée, d'être engagé pour une armée. Donc, par contre, ce que je pense sur mon cinéma ou sur ce que je fais, c'est que c'est des films politiques. Et vous, en Grèce, vous êtes tout à fait à même de comprendre l'étymologie politique, pas politicien. Politique au sens noble, politique au sens de ce qui me regarde, politique au sens du monde, de la cité, de la police, au sens étymologique, au sens grec politique. C'est des films politiques, mais Avatar est un film politique. Les plus belles merdes que vous voyez sont des films politiques. Donc, en aucun cas je fais des films engagés, en aucun cas. Je ne vais pas parler de films engagés, c'est
C'est ni militant ni engagé. Je m'occupe de ce qui me regarde dans le monde contemporain et fonctionnement. C'est des films qui sont très politiques. Απάντησε ότι δεν είναι η ιδέα του να παίρνει θέση, να δεσμεύει, να παίρνει θέση σε κάτι, έχει άμεση σύνδεση με τον στρατό, μια ιδέα του στρατού, με κάτι τέτοιο. Κάνει πολιτικές ταινίες μέσα στην πραγματική, ετυμολογικά, όπως το λέμε και στα αρχαία ελληνικά, ότι είναι ένας πολίτης του κόσμου που τον αφορούν τα γεγονότα, το τι συμβαίνει πάνω στον κόσμο και γι' αυτό κάνει πολιτικές ταινίες και δεν είναι πολιτικάντης. Δηλαδή, άλλο το πολιτικός και άλλο πολιτικάντης, μέσα στην κυριολεκτική σημασία του όρου πολιτικός. Ρωτάει ο κύριος, τον συγχαίρει γιατί το φιλμ, η ταινία βέβαια είναι άμεσα συνδεδεμένη με την επικαιρότητα και επίσης μπορούμε να το κατανοήσουμε μέσα σε αυτά τα συμφραζόμενα της σύγχρονης κοινωνίας. Και αν θα μπορούσε ο Υπουργός Εσωτερικών να βγαίνει αγκαλιά, όπως στη στιγμή που βγαίνουν έξω τα παιδιά με ψηλά τα χέρια, σκέφτηκε ότι περνούσε από μπροστά του η σκηνή να βγαίνει ο Υπουργός Εσωτερικών έξω με ψηλά τα χέρια με ένα μωρό στην αγκαλιά και να μπορούσε να εκμεταλλευτεί αυτό το γεγονός το ότι κάποιοι προστατεύουν κάποιους άλλους. La scène est en 2 morceaux. Là, il faut que tu traduises, ça va être compliqué, donc il faut vraiment que tu traduises morceau par morceau. Πρέπει να γίνει κομμάτι με κομμάτι. La petite fille dit. Η μικρή κόρη λέει. On est sorti, je me souviens pas qui a eu l'idée, mais on est sorti les mains en l'air. Λέει, βγήκαμε έξω, δεν θυμάμαι ποιος είχε την ιδέα, αλλά βγήκαμε έξω, εμφανιστήκαμε. Elle dit pas que c'est elle. Με τα χέρια ψηλά. Elle dit pas que c'est elle qui a eu l'idée. Elle dit je sais plus qui a eu. Δεν λέει ότι αυτή είχε αυτή την ιδέα, δεν ξέρει, απλά λέει ότι δεν ξέρει ποιος είχε αυτή την ιδέα. Le petit garçon dit. Το μικρό αγόρι λέει. Quand on est sorti, il y avait un silence incroyable. C'est ça qu'il se souvient. Ότι θυμάται ότι όταν βγήκαν έξω υπήρχε μια απόλυτη ησυχία. Αυτό θυμάται. Nous, on entend des cris. Εμείς ακούμε κραυγές, φωνές. Des applaudissements. Επίσης χειροκροτήματα. Et ils n'ont pas les mains en l'air. Και δεν έχουν τα χέρια ψηλά. C'est raconté 60 ans plus tard. Αυτό το διηγείται 60 χρόνια αργότερα. C'est de l'ordre du récit, de la façon dont on contracte des souvenirs. C'est pas de l'ordre de la réalité. Είναι της τάξης των αναμνήσεων, της διήγησης. Αυτό το στοιχείο δεν ανήκει στην πραγματικότητα. Et bien sûr que la petite fille met en scène. Και βέβαια η μικρή κοπέλα, το μικρό κορίτσι σκηνοθετεί. Que le petit garçon met en scène avec και le φυσικά son. Και το αγόρι σκηνοθετεί. Mais que moi je pense. Αλλά σκέφτεται. Qu'ils sont absolument pas sortis les mains en l'air. Ο σκηνοθέτης σκέφτεται ότι δεν έχουν βγει με τα χέρια ψηλά. C'est pour ça que je prends ça comme titre. Parce que c'est de l'ordre du récit. C'est de l'ordre de la fiction. Είναι μέσα στα πλαίσια της fiction, της διήγησης, του φιλμικού κειμένου. Mais là où la fiction est incroyable. Εκεί όμως όπου η fiction είναι κάτι απίστευτο. 60 ans avant. 60 χρόνια πριν. Cette petite fille a souffert. Αυτό το μικρό κορίτσι υπέφερε. Et elle raconte. Και διηγείται. L'idée de la traque, l'idée de l'oppression. Την ιδέα αυτή της καταπίεσης που της ασκήσανε. Avec l'image. Με την εικόνα. Du petit garçon. Του μικρού αγοριού. Qui va entourer, qui sort du Varsovie, du ghetto de Varsovie, entouré par les nazis. C'est lui qui lève les bras comme ça et qui a sa casquette. C'est ça l'image mondiale de l'enfance massacrée. Του παιδιού που βγαίνει με τα χέρια ψηλά στη Βαρσοβία και ουσιαστικά αυτό είναι που θυμάται και κάνει αυτή τη σύνδεση. Donc elle raconte αυτή, dans λοιπόν, un siècle et dans 120 ans, parce que c'est 120 ans après les événements, l'image qui lui reste, c'est de dire,
voilà comment on est sorti, voilà comment l'image qui me vient. Mais bien sûr que ça, c'est pas la réalité, c'est une image. Και αυτή διηγείται 125 χρόνια αργότερα, να πως βγήκαμε, που βασικά αυτή δεν είναι η πραγματικότητα, είναι η εικόνα που είχε στο μυαλό της, σε σύνδεση με τα γεγονότα τα προηγούμενα. C'est donc la preuve, pour répondre à la question, Είναι λοιπόν μια απόδειξη για να απαντήσει στην ερώτησή σας. que le metteur en scène, il peut faire tout ce qu'il veut. Ότι στην ερώτηση ότι ο σκηνοθέτης μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Et que l'imaginaire est infini et qu'il n'y a pas de censure. Ou si la censure elle y a, c'est intime, c'est personnel. Και ότι το φαντασιακό είναι ατελείωτο και δεν υπάρχει λογοκρισία, αλλά αν υπάρχει μεσήλια άλλα censure. Είναι κάτι εσωτερικό, είναι αυτοκριτική και όχι λογοκρισία. Je peux montrer ce que je veux au cinéma. Μπορεί να δείξει ό,τι θέλει στον κινηματογράφο. Merci beaucoup en tout cas.